seki finn pase se matin a Lasanble Nasional, kan le lider de lopozision finn demande ki ena enn Select Committee of the House. Lakestion ki poze, se eski le Central CID dirize par le Misie Jhangi ki on contract, renewed par le Premie Minis, eski li pe fer enn lanket an se ki konsern high treason ou non? Se sa lakestion. Parski le Premie Minis finn dir e finn servi kom exkiz lefet ke ena enn lanket o nivo Central CID pou napa fer enn Select Committee of the House. Laverite e ke ena enn lanket pe fer par Central CID alaswit d'enn deklarasion ki finn fer dan PMO par le Premie Minis e enn diary book entry ki finn ouver dan occurrence book par bann polisie a la reket di Premie Minis lor criminal defamation and publishing false news. Pa plis ke sela. Ziska zordi, pa finn ena okenn lanket ki finn koumanse lor linplikasion ou non de bann ofisiel di Mauritius Telecom, di Premie Minis, di Prime Minister's Office, di Security Division of the Prime Minister's Office, lor enn posibilite de high treason an lign avek le Code pénal de l'île Maurice. Sa lanket la pa pe deroule. Se akoz de sela ke le lider de lopozision ena rezon kan li dir ki bizin ki omwin ena enn Select Committee of the House. Enn, li kler ke pena okenn lanket ki ti pou an paralel, kouma le Premie Minis pe dir. Dezieman, le Premie Minis finn dir ki li napa pou kapav donn enn rapor ki napa existe. Se sa seki li finn dir o lider de lopozision. "I cannot give a report that does not exist." Li finn dir sa antan ke Premie Minis a Lasanble Nasional, e aster la, nou, nou pe dir li. Ena enn lot rapor. Ena enn lot rapor ki existe e ki nou finn trouve, ki nou finn lir. E sa rapor la dir ke le Premie Minis pe kasiet laverite. En temps et lieu, le rapor pou sorti. En temps et lieu, le vre vizaz sa Premie Minis la pou devwale. En temps et lieu. Me nou, nou pe demann le Premie Minis klerman, eski pa finn ena data capture en se servant des tools and softwares, wi ou non? E kan nou koz kestion, nou poz kestion an konesans de koz. Nou pa poz kestion kan nou pa konn repons la deza. E eski le Premie Minis kapav alor pran langazman? Li kontan dir, si le lider de lopozision, enn vre lider de lopozision, li kontan li kasiet deryer sa la toultan, li kontan repet limem. Si li enn vre Premie Minis, eski li kapav pran langazman demisione kouma rapor la sorti? Kouma li finn fer Collendavelloo fer? Alor, en temps et lieu, le rapor pou sorti, nou kone ki ena ladan, nou repete, nou lir li, nou kone ki le Premie Minis pe kasiet laverite. Alor, nou redemann ankor enn fwa ke li neseser ki ena enn Select Committee, le lider de lopozision ena rezon, li neseser ki ena enn anket pou loner de lil Moris, pou kapav protez nou pei de la movez repitasion ki Premie Minis ek so gouvernman finn donn nou pei sur la scène internationale, le move non ki nou ena vizavi bann investiser ek bann dimoun ki pe interese vinn viv a Moris akoz de linsousians, la neglizans kriminel de se gouvernman, li neseser ki laverite eklate, kouma nou kamarad Arvind finn dir. Alor, nou pe met le Premie Minis devan enn ultimatum. Resign or be forced to resign. Swazir. To ankor ena letan pou to sov seki reste de to dignite ek to loner. Mersi boukou.